Komşumuzun cenazesi çıktığı zaman 3 gün televizyon seyretmeyen insanlardık biz. Evde bir yemek pişse kokmuştur deyip gönderen insanlardı. Eskiden kapılar kilitlenmezdi. İnsanlar birbirine güvenirdi. Herkes mahalledeki komşularıyla kapının önüne çıkar, birbirleriyle kapı önünde otururlardı. Kimsenin durumu iyi olmasa dahi herkes elindekini getirir, ortaya sererdi. Yere bir parça ekmek düşse kaldırır 3 kez öper, başımıza koyardı. Sahi ne oldu bize? Ne oldu da bu halimiz?